Songpho atum chelangsi ST kipiji pu along chedondunde lapen pibor-idet pulote kachesong amede Assam along thetanji. KSA, ABSU, KSYC, ADSU, ATSU. Khei throk aphan ST kipiji puke Assam along ta Manipur ason monsam kave mate Assam along monsam kavesi kar-i ma pusi song throk pen Government of Assam aphan lamthe arju. Athe ST kipilo pulote Assam along lapusonsi ame karji mo Assam government atum ta pamep chetorokji pusi KSA, KSYC, ADSU, ATSU, ABSU atum pen Assam CM aphan lamthe karbokpo. Pini anerlo pen arni kangsam an mate Phuloni pen Langhin an akeng pen damsi khei throk aphan ST pilongle pu song throk pen chesongpo. Bangso kachesong along ST lapusonsi Boro, Tiwa, Dimasa, Karbi chelangsi kachesongpon amede ingthurpon. Lapen bangso kachesong ahong klam along pen All Boro Students Union pen lamthe kepaklangpon ke kachingthur akhei aphan ke ako lahai avarsai kipi lake ST akhei aphan nanglangplot lapen masapso puta nangkematha lapen aning arlo masi ST akhei aphan thang a-respect avepinlo pusi ningjepo. Lasi Assam Cabinet along bangso lamhrai che-enthupo pusi ningthelo lapen Assam angkangpi along soluk sodak nelitum ta ar-i-e. Lasi ingsamjin pen che-withdraw-po pusi ningthelo pusi song throk pen lamthe paklangpon pusi nelitum apherangke Dokmoka pen Sonjoy Terang birta nangpale. So non Assam Cabinet atum labangso recommendation ke lake thekdaklo Himanta Biswa Sarma kachari sorkar atum Karbi lapen la ST akhei atum aphan yan van nangthi chenamlo. Lasi non chelang lapen asong an atum ke labangso Assam a-cabinet a-decision ke nelitum ke mantuni arni adengdelo lake. Atangsi pudak. Lapen nangtum media through pensi kachinilo, labangso non charibom BJP a-government atum labangso a-recommendation abang prapjin pen che-en nang. Jong che-en-e pute ke vanji lang arni ke democratic aron pen prekjam kachesong abang dopo. Lapen nangtum adak pensi, nangtum media through pensi isi pu angtung, kedamtang arni Tuliram Ronghang kaningje thap alam abang ke itum pindrem vek nang. Athe Tuliram Ronghang pulo Karbi atum thang siksak ave puke. Alang long tangka chibui plak ma siksak si tahai. Puvoiphit tame pini anta Karbi atum ke central asakori, IAS, IAS pen chenglok kaprek kaprek central atum ta conduct exam along ke Karbi atum ke inta long dang ave. Lasi la Tuliram Ronghang kaningje thap kaningje phru alam abang ke nelitum ke dengde. Lasi alangli ta apor dola. Jongsi alangli ta la kaningje alam chokche pu alangli chipakeng nang pusi dak pensi than. Jongsi pibor-idet pulote isi akam lo itum ke lake. Non ta lake jongsi kipilo te Karbi atum ke sakori pen chenglok itum asakori, itum alongle phela, ladak ta pina ke mo ke la Bora Hazarika ta longle nangnam longlo pu Karbi Anglong ta. Namlong pu mati. Lasi lake ite kithi akam lo lake. Itum an chidamoi pu nangtoi teng lasi lake mantuni kroikre lo. Pini songkar lo nanglitum. Mane pini abang ke KSA atum si japonlo, lapen itum KSYC atum chiraponlo, lapen AAPSU, Dimasa Student Union atum, lapen Tiwa Student Union atum si itum dak, itum klemlo, lapen ladak chok kali Karbi Anglong tok anu ta labangso anti tribal a-decision abang ke chi-withdraw le tiktak abang ke nelitum kachesong tontelo. Advance committee mo vanglo pulote itum le parpo. Latum mane jivetpo, itum dilute po. Tribal borbu dilute po. Laso special identity. Karbi atum je ST, আমি ST হয়, borbu karilo. এতিয়া এই advance community আহোমবিলাক ক'ব আমি ট্ৰাইবেল হয়। তে নাইকিয়া হৈ যাব। লাষ্টত একাকাৰ হৈ যাব। Isivet keri long lang juipo lake, status long lang juipo. Lasi itum identity abang ke, will po labang ke. Lapen all India level along abang ke, ST pulote isivet lo lake. Lasi IAS, ACS pen chenglok, kadokave, medical along punoi, university, central university punoi, hadak ke itum ke bang dong sudah. Lasi all India along, advance community Mina, Mina community atum pidet pen ke. IAS ame Mina community cherai lo. Lapen dak ke laso asang lo Koch Rajbongshi aphan 6 month ordinance pidet pen abang ke. 1985-86 aningkan. Boro atum Tiwa atum deprive lo. Bang Koch Rajbongshi University pen chenglok medical pen chok seat kadokave cherai lo. Lasi kono poide effect pe pu abang ke. Ukat misa kotha ahokpet chobai alam lo lake. Effect vekpo. Lasi dak post ta abang kenangsot thepiklo. Apek kopini. Neli ta strongly laso along kam along pen oppose lo laso alam. যিটো 29 নৱেম্বৰৰ অসম চৰকাৰে যিখন প্ৰতিবেদন দাখিল কৰিলে, এই প্ৰতিবেদনৰ প্ৰতিবাদত আমি সকলো জনজাতি ৰাইজে, ট্ৰাইবেল ৰাইজে ওলাই আহিছোঁ। তেওঁলোকে যে যেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰতিবেদনবোৰ দাখিল কৰিলে, তেওঁলোকে যে কৈছে জনজাতিসকলৰ কোনো ক্ষতি নহ'ব বুলি কৈছিল, কিন্তু তেনেকুৱা ফৰ্মুলা ভাৰতীয় সংবিধানত কোনো মই দেখা পোৱা নাই বা আমি জনজাতি ছাত্ৰ সন্থাবোৰে দেখা পোৱা নাই। কিয়নো আমি যদি সৰ্বভাৰতীয় পৰ্যায়ত যদি চাবলৈ যাওঁ, ST মানে ST-এ, STV হওক, যিয়ে হওক, চব ST, ST-এ। যদি তেওঁলোক ছয় জনজাতিসকল, ছয় জাতি জনজাতিসকল যদি, ছয় জাতিসকল যদি তেওঁলোক ST বিচাৰে, আমাকো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ ষ্টেট দিয়ক, আমাকো বড়োলেণ্ড দি দিয়ক, তিৱাসকলক ষষ্ঠ অনুসূচীত এটা ৰাজ্য দি দিয়ক, ৰাভাসকলক দি দিয়ক, মিচিংসকলক দি দিয়ক, সমস্যা সমাধান। মই সেইটোৱে অনুৰোধ কৰিছোঁ সকলো জনজাতি ৰাইজসকল আৰু ওলাই আহিব লাগে স্বতঃস্ফূৰ্তভাৱে। ইয়াৰ বিৰুদ্ধে আমি আন্দোলন কৰিব লাগে আৰু এই আন্দোলন কেৱল আৰু এটা নমুনা হয়, তাতকৈ আৰু আমি জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। অসম চৰকাৰ লগতে অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীকো সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ, আগন্তুক দিনত যদি জনজাতিসকলক নিঃশেষ কৰাৰ যদি ষড়যন্ত্ৰ কৰিছে আপোনালোকে, আপোনালোকৰ আহি থকা বিধানসভা নিৰ্বাচনত আমিও নিঃশেষ কৰিবলৈ, ইয়াৰ পৰা ওলাই দিবলৈ আমি সাজু আছোঁ। Tribal unity long live!